Esande ehweire, omurimo gw'okuhunduuza enguuto gukatandika omuri Karama y'okubanza beitu abatuura nibagira ngu ababaire nibashara enguuto bakarenga ahu babaire bashemereire kukoma bashiisha ebintu byabo. N'amabaare agabaire gari ag'omwanya ogu goona bakageyerera baganaga. Batandika kutema entookye n'emitoma eyabaire eriho emikuru eyabaire eri nka boundaries bagishara bagita ahansi. Chairman wenka tihaine ou yaamanyiise omu family kugira ngu tractor eriyo neija kandi na measurements ezi baabaire nibenda titukuzimanya. Turiyo twayecura motoka erikwija neshara, omu kushara haza twareeba netutahataaha munonga twareeba neyenda kugwera sayidi emwe erikushusha nkeya erikwija layini emwe, twagyeza kubagambaho twagira ngu kare ngu mukaabe nimubaransinga nimukwata oku na n'oku kwenda ngu buri omwe akwatweho kakye kakye. Bariya bakaba batakwikiriza kugaaniira nabo, bakaba batafute ensi otakubaasa kugira ngu ayemeze nk'ekimotoka ogambe nawe. Waabaire hariho mukama waawe ku yaagyegamba nabo, we yaagira ngu apaana. Nyowe bakasiisa ebintu byangye, egi ni payini nogireeba, payini egyo gukaba guri omuti gwa payini. Nkaba nyinemu ovakedo nayo nokireeba ekiti kihango kiri hariya. Nkaba nyinemu fene bakirikire bakinaga kuriya, nkaba nyinemu omwani. Nyine abaana bari omwe ari aha yunivasite baijukuru bangye. Kurugiirira aha batuura, bakagyezaho kurwanira ebintu byabo kwonka abaabaire nibashara enguuto tibarabahurikiriize. Hati nyowe ekirikunyetomboitisa tukareeba emotoka neeshara oruyenje rwangye neigura entookye zangye ku naaza kugyemereza owaabaire naarushara yaagira ati wantabwire ka mpasharire kimwe. Abeebembezi nibagira ngu bakashara enguuto barikugyendera aha mateeka. Nanka obu twaba tugumizamu nibashara, abantu abaingi bakaikiriza because bakaba batwire nibashaba oruguuto kandi itwe twaguma nitwapurayinga mpaka aba division obu batugarukiremu nibaija kutushara oruguuto then baija twaronkinga nk'okushara to that extent. Mbwenu itwe nitushasha omu mwanya ogu abantu baakubaire nibatuteerera omu ngaro ngu twakora enguuto, hati bariyo nibatuvunana ngu twashara ebintu byabo. Mbwenu hati n'enki? Meeya ngume ngyende n'ekibero kyangye mbe niho naashara enguuto? Really? Abantu mwikirize mwaba nimwenda enguuto, tubasharire enguuto kandi ezihikire. Mwaba mutakwenda nguuto, mugume n'ebishaka byanyu. Ndi Anita Tukunda.